Kokti sal horo buini nokni twini motor khoknani phaiwi pherang kusubjagwi thwikha 27 umorni khoroksa sikok mung Joynal Uddin. Bini tongthai Dharmanagarni Sakaibari amchaio. Koktwma mankheno patimung thaio phai sokphaikha police. Patimung kokti sal hor diporo Kodamtola thanani Kala Ganger Par amchaio. Twini motor khoknani phai saichung saichungno pherang kusubjagwi thwikha 27 umorni khoroksa sikok mung Joynal Uddin. Bini tongthai Dharmanagarni Sakaibari amchaio. Koktwma mankheno patimung thaio phai sokphaikha Kodamtola thanani police. Koktwmao saimanjakha, kokti sal hor diporo khitai nogo thangmani Kodamtola Kala Ganger Par amchaini Masuk Ahmed mungwi khoroksa sikla. Obo hai joraono borok kwlaimani hai kaisa khorang khwnamani Masuk Ahmed. Aboni yagulo khitai nokni nogo kiphilwi phaiwi nokni bororokno sawi khwnarikha Masuk. Paithago nokni bororok pal khe phataro ongkhorwi yang uyang naitugwi naimani yagulo nukha khoroksa borokno nokhlao goirokjak. Abono nugwi kamini lukurokno ringhorkha nokphang. Aboni logi logi Kodamtola thanani police no rohorjakha koktwma. Police sokpai naimani yagulo nugwi mankha motor khoknani chaitongmani jorao pherang kusubjakha o borok. Logi logino Kodamtola sakham nogo twlangwi thangkha bono Kodamtola thanani police. Phiyaba thwikha hwnwi sakha bono sakham nokni sak nainairok. ঘটনাটা হইছে, তো মনে করো আমরা স্বাভাবিক যেমনে ভাত উত খাই, খাওয়ার পরে তো ঘুমাইছি। ঘুমাইয়া হঠাৎ রাত্রে আনুমানিক 12টা, 12টা 10 ওরকম হইব। তো আমি একটু বাইরে আইছি আর কি, লেট্রিনে ধরছে আইছি। আওয়ার পরে তো লেট্রিন করি আর হঠাৎ একটা সাউন্ড পাইছি। তো সাউন্ডের পরে মনে করো আমার বাবারে কল করছি লেট্রিন থেকে, ওই কোনো মোটর তো এখানে দুইটা আছে, চুর আইলো না ভূত কিছু, আমি নিজেও আতঙ্ক হয়েছি। এরপরে যখন বাবারে কল করি, বাবায়ও কল উঠে, এরপরে ঘরো গেছি। ঘরো যাওয়ার পরে অন থেকে টর্চ মারিয়া দেখছি, মানে এখানে মানুষের মতো কিছু একটা লাগে, যে শুয়ে রয়েছে এরকম। এরপরে তো আমরা চিৎকার দিছি, এলাকাবাসী মানুষ আইছে সব। এরপরে সব যখন সামনে আই, আওয়ার পরে দেখি হে কারেন্টের শর্ট খাইয়া মানে এমনি ইয়ে হইয়া রয়েছে। এরপরে তো মেম্বার প্রধান আইছইন, প্রশাসনরে খবর দিছে, প্রশাসন আইয়া এর উঠে লইয়া গেছে। তার নাম কিতা যে মারা গেছে, চিনো নি তারে? এর নাম হইছে জয়নাল উদ্দিন, এর বাড়ি হইছে সাকাইবাড়ি। তো এটা মানে এলাকা হইছে তার মামার বাড়ি এলাকা। তো হে চরিত্র খারাপ দেখে কেউ মানে হেরে জাগা দেয় না। হে থাকে ওইখানে একজন মহিলা আছে কইতর বিবি, তাইনর বাড়ি থাকে। মানে হের মামার বাড়ি কোনো টাচে থাকে না। তো ই এলাকাটার নাম কিতা? এই এলাকাটা হইছে কালাঙ্গাহার ভিতরগুল, 2 নং ওয়ার্ড। তোমার নাম কিতা? আমার নাম মাসুক আহমেদ। বাবার নাম? মকদ্দস আলী। Patimungno chaitugwi naimani yagulo police sawi mankha pherang kusubjagwi thwinai o borokni mung Joynal Uddin. Bini tongthai Dharmanagarni Sakaibari amchaio. Swkango bo Dharmanagar tei Kodamtola amchaio kwbangma lukurokni nogo o borok sikok hapmani kok silchamung. Bureau Report, Chini Khorang.